ma mis edasised plaanid on selle aasta, kuidas see kusel meil on 24 lugesid näha nüüd lähiajal? No kõige olulisem asi kindlasti tasub jälgida 11. või 12. maipaiku otse reportaaž Malmöst, kus me läheme Birgitile kätte hoidma, õigemini me läheme Birgitile tegema promo, et ta võiks võita. Ja siis pärast seda juuni alguses hakkab vallatudel vestidel tuur uuesti, mis nagu sai naistepäeva paiku, sai nii kõvad tuurid alla, et inimesed ei tukseda ja paraku peame tegema uuesti. Vestid hullutavad naisi, aga seekord, kui enne oli lugusid naistest, siis nüüd on lugusid naistest ja meestest. Meestest ka, mis lood võib küsida? No samad lood, aga võib-olla teises võtmes. Et kui me enne rääkisime nagu lugusid meeste seisukoha pealt, siis võib-olla vahetame positsioone, räägime siis lugusid meestele, mida naised meile on rääkinud. Et see võib olla väga põnev, jah. Et me ise päris täpselt ei tea, et kõik, et see on sõike, kuna meil on nii Almar Vaban, aga punnis, on natuke sõike folkloori kogumine käib praegu, et ma arvan, et siin täna õhtul, kuna meil sõidab partybuss, sõidab tagasi, eks ole, Tallinnasse, et sealt ma kavatsen ikka väga palju folkloori koguda. Naistekaid loete siis kosmopolitani ja suhkate netis naistekaid? Ei, meie ei loe, nemad loevad meid. Okay.